Beyиш menen tozoktun bar ekendigin, ekönün hakikat ekendigin emde kıluu, aga iman keltürüp farz bolup eseptelet deydi. Demek tozok menen beyiştin bar ekendigine bir, ekinci bul ekin erisenin hakikat ekendigine emde çın jüröktön iman keltürün vacip bolup eseptelet. Bul birincisi. Ve ennehuma mahlukatani mevcudatanil ana. Azırkı uçurda al ekö jaratılgan bolup eseptelet. Kevir aytat, tozok menen beyiş yok, al kıyamat kelgende jaratılat deydi. Çok. Tozok menen beyiş azırkı uçurda jaratılgan. Sen azır kanday bar bolsoň, sen özüңdün barlığыңды tanalasın mı? Men jokmun dep aytalasın mı? Iya. Men azır görüp jatasыңар. Men barmın mı jokmun mu? Var da. Men bar siyaktı, tozok da var. Men bar siyaktı, beyiş de var. Düşünüktü mü? Mahlukatani. Ekötön jaratılgan. Mevcudatanil an. Azır kuçurda ekötön bar. Mına gördüңөр bu? Kebir aytat. Tozok. Al keyin jaratılat. Azır tozok. Jok azır kıyım. Koyçu tozok bolmok bela azır. Bolsa kaysi жерде? Bolsa kaysi жерде al? Beyiş bolsa kaysi жерде? Emne körüp geldiň, barıp geldiň, palança, pistança. Oy, Allah'dan kork, cindi. Allah'dan kork. Sen Allah'dan kork. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de onların bana aytkan bolsa. Peygamber aleyhissalatu vesselam bulardı körüp gelgen bolsa. Resulullah aleyhissalatu vesselam bul közü menen gördü. Başındaki köz menen gördü. Tozoktu da gördü, beyişti de gördü. Ve ennehuma la tefniyani abada. Mına bul jer ötemanülü. Tozok menen beyiş hiç kaçan jok bolboyt. Mana meňe kuyup al şonda sen. Jüröňe jagaştırıp al. Tozok menen beyiş hiç kaçan jok bolboyt. Kebiröler var. Akırı gelip tozok bolboyt degenler var. Jok bolot deydi. Tozoktoglar emne bolot degende emne olmagany beyişke kiret deydi. Estağfurullah. Öte kızık men o jerde kıynalayın. Özümdü tarbiyalayın. Emi İslam meni. Beyiş oňoy emes em tugandar beyişke giremine oşunçuluk oňoy bu. Kıyın beyiş tura emespi. O jerde oturgandy bardygybız nafs menen güreşip ataba beyişinci güreşpeýlebi. Ya. Erte menen bandat namazga turuş ele kança güreşe bizde. Tursam mı, turvasam mı, jılı töşök taştasam mı, taştabasam mı, darat alsam mı, albasam, gün soğuk, su soğuk, digindey mınday. Kanday güreşler var. Aldasam mı, sodagerler aldasam mı, aldabasam mı, urv alsam mı, urvay kalsam mı, Allah görüp turabı, görbey turabı. İçinde kanday şeytan menen güreş utasın sen. Turabı. Bardık emne üçün? Beyişke girey. Atetige kapır. Kuday talan tanımagan. Allah iman keltirmegen. Bul jaşon jırgalın jaşagan. Baykuş sen köp nerseni özüň tıyıp atpaysың mı? Atigi bolsa naşır okuyun ogu. Kalagan nersesini kılıp atat. Ayağında anan bara kutuldagyň meňe kıynalıp gigen berişke sen de girip al. Jok. Mümkün emes. Men misalaga razı bolboyum. Açık aytan sizlerge. Men aga razı bolboyum. Egerde Allah Taala beyişti jok kılıp, keşiresiňer tozoktu jok kılıp, tozoktogulарды çıgar beyişke kirgize turgasın, men razı bolboyum. Şariatda emne jaşap atamın da men. Biraz akıl işleteli. Oşondoy degenler var. Kebir alimler da aytat. Oşondoy Allah Taala kalasa bolot da deydi. Tiginde mınday deydi. İtikat kılıp alganaga. Birok biz ahli sünnet vel cemaat aytabız. Anda nerse jok deybiz. Tozok menen beyiş oba tübölüktü bir gana Allah Taala. Hak, hakikat. Birok Allah Taala özünün tübölüktülük sıfatı menen tozok menen beyişti tübölüktü kılıp koydu. Ruhumuzu tübölüktü kılıp koydu. Beyiştin içinde
бир нерселердин кайра жаралуусу сыяктуу нерселерди кээ бир ошордо айтат. Бейиштин ичинде кээ нерсе жок болуп кайра жаралат дегенде мындай, ошондон бейиш түбөлүктүү болбойт дейт. Аны ошол айтылган сөз бейиштин түбөлүксүздүгүн же тозоктун азаптардын кайра жаралуусу тозоктун түбөлүксүздүгүн зарыл кылбайт. Зарыл кылбайт. Ошон үчүн биздин акыйдабызда, Ахлу Суннат вал Жамаат акыйдасында, Абу Ханифанын акыйдасында, Матруди жана Аш'ари акыйдасында тозок менен бейиш түбөлүктүү. Ва алейхи ижмау Ахлу Суннати вал Жамаати. Ахлу Суннат вал Жамаат жолун жолдогон аалымдардын бул маселе боюнча ижмасы бар. Эмне ижма деген сөз эмне? Бир да Ахлу Суннат вал Жамаат аалым чыгып туруп, кечиресиңер, силер айтканга мен кошулбай, тозок менен бейиш да жок болот деп айткан бир да Ахлу Суннат аалым жок. Ким айткан болсо, ал Ахлу Сунна вал Жамаат аалымдарынан болуп эсептелбейт. Сен эгерде ошол пикирди карманган болсоң, демек сен Ахлу Суннат вал Жамааттан чыгып кеттиң деген сөз. Эмне кылдың? Чыгып кеттиң деген сөз.